phala hin sanma. Borok le gari bike katorma rok le sal bai hor hinwi se wngha. Hinkhe borok hing tongma rok pho se hingma hingmai siya borok le. Lama kwcham ajadi. Bo khe lama kwcham ajadi. Waiha bai. Lama kwcham aja. Thok le komo. Bo pipe rok klaimo klaimo. Obo klaimo klaimo. Bono khe ya. Bui buino je report riyokma dino chwng phaiye naiphaimi. Bari khatung sohano wngwi tongo. Bo parani lama twi bari khokchwi mano. Bo lamano pak pai riye nukhe bo disrono. Twi pipe bo klaimo klaimo bukcho bukcho lama bo kokchi bauthi. Borok hiyani ma phose wngsiya omoni lama. Chwng nukphaiha. Bo ar khe wng tongma o se. Keha dol khe bo sao, "Sabka saath, sabka bikas." Tere dol ha khe bo sao, "Joto chwng thangha se, thangha choba khenai," hin sao. Dal bidal no sao. Election ni swkango, election ni jorao. Kangthero nini bumung, akhe nini parani bumung sa sa khna rwdi. Aini bumung khe Besarai Reang, hwnkhe para bumung khe bo Duinung Duinkati para. Hwnkhe bo para le buktui gram panchayat o klai? Twinani gram panchayat no. Hwnkhe bo norokni bo maisingmo le buktui MLA ni tola o tong klai na? Pramod ni, Pramod Reang ni tola o. Oh, hwnkhe 37 Santir Bazar klai ha. Hwnkhe ADC ni montri rok ba MDC rok le sbo klai? Tabuk o mai tongma khe CK Jamatia. Oh. Hwnkhe boro norokni bo para o election ni swkang rok o le bo dol dol je election batainai rok tongmo ba, vote batainai rok tongmo ba, arphuru o le ro para rok o phaiye bo norokni somosya wng tongma rok no naiphainai, akhe chwng khe rinai hinye saphainai, chwngno vote ridi hinai rok le phai de phai? Phaio. Abo khe boro twi ni hinye ro naiphai phuru se MLA pho tongo, engineer pho tongo, BDO pho tongo, pa phai phai naiphaima se boro tanki tor khe tangye twi oroni sosa motor bai khe sosaye twi kari rinai hinye naiphaina bo lama pho snamnai hinye sao. Khnamo dei le lama pho se 18 lakh se sanction hai khnao lama snamani. Oh, abo khe norok aro khnamo? Khnamo jora se. Hwnkhe boro o, bo para o nuksuk rok koi poribar rok tong klai? Bo hathai o khe 13 poribar twi nai. 13 poribar twi tongo ne? Hwnkhe town jora o bo lama snam phainai, Khe bo election pai paimani yago o le bono naiphaiye jai khe phainai keha pho kwrwi kho de? Keha pho naiphaiya kho. Hwnkhe nwng borokno twiye tma kau samchu? Bo naiphaimo, naiphai le khwna ha, sapai le khwna ha, bo se tangphaiya khe bo twi no. Twi pho, lama pho surnai himo se, bo lanja chuk khe berak no thang oro jora o twi tre kari maya hing se, abono twi le spray phai tongo, tangnai rok sok thai khe kari maimo poto se, abo se kariya, slep berak. Khe nokni nukbui nukbui o twi to o pho sukya khu ne? Sukya khu kwrwngha pho. Hwnkhe twi le broni khaupai nungpai ma tong? Twi khe jan jan ni ada khe bo kati rok thang kha o, ada khe motor bai khe twisa la o khe lapai tongo. Ada khe bazar thang supply rok o khau la o khe no. O, bazar o thang khau ese khau ma lo hwnkhe bo bai bazar le chalmo msa kilometer rok chalnai? 1 kilometer rok kanai. Oh, 1-1.5 kilometer rok kanai. Hwnkhe aswk chalman se rw tola rok se bo hathai no khosa ye, basa ye, twi rok kholai paima tongo ne? Nakhe no. Hwnkhe bo rok no twi ye sorkar no tma kok chai ni mchu? Sorkar no le borok no khe ri phai di hiye chai mchu. Hwnkhe current rok le mai de mai ha? Current moha le mai ha. Khe lama rok maya kho ne? Lama maya kho, twi maya kho. Khe nrao thanglai sok khe nai bo panda o, msa jora o khokchwi tong bo lama. Watwi phai khe wngse khai maya hala army wngse kasa khai kasa maya. Bini tai biaram rugi sugi wngkhe chwrai harong pho bakhlai ma twi o, hugrang pho bokirok bai khe se bakhlai se ma twi bio, abo gari rok bo kasa maya bo ya borok o khokchwi tongo khe. Borok no twi ye bwskango sorkar samung khe phai nintho are hiye chai nani. Gari rok bo kamai mo khe ma khe thu chai na. Swkang puila o twi nini mung, nini sinimung sa twi khe hamnai. Aini mung khe Bindarong Riyang. Oh, hwnkhe bo para le kma para hinyao? 2 nong Dingkoti para. Hwnkhe bo ponchayat le bro klai? Twinani ponchayat. Block khe? Matarbari. Matarbari block. Hwnkhe nrao ni MLA le sbo? Chini MLA khe MLA? Chini MLA khe Pramod sir. Oh, Pramod Riyang, ha? Hwnkhe bo MDC po himayo, hwnkhe ADC ni je klai wngnai le sbo klai tong ro o? CK sir. CK sir bong CK Jamatia. Hwnkhe bo nraoni para, boro o nraoni khokchwimo rok le kma kma, kma kau no sani mchu, kma kau no kchai ni mchu, sisa nwng sakhu khna rwgadi. Chini khokchwimo khe twi pho khokchwi tongjao, boron jora no twi kaiye chwng wngkhru bai no hosaye, pocha hosaye chwng bodoro bai khau no hosaye nunglaiye tongjao. Hwnkhe chini khokchwimo tre tongphio, akhe bini tei biaram wng pho klung ksa wng pho bakhlai basa khene pho nangphi ba lama bo chajaya, chune lama bo phauh noi. Jang krung khe jang krung ya, jang krung khe jang krung ya khe se wnglai tongjao chune. Chini bipod le bodi khe se wng tongjao. Hwnkhe kma, kma hiye sani mchu sorkar twi tongnai rok no? Hwnkhe je sorkar to o twi tongjanai rok, chwngno sa hiyao ye maya wngjaknai kabau jao. Bo chwng lama pho phauh noi wng tongjao, chwngno bini tei biaram pho bakhlai basa wngnai pho chwngno lama bo krung lai jaya. Jang bai se, jang bai se khe se chwngno wnglai jaya se chwngno bipod wnglai tongjao. Are bo ye twi ni bo chwngno subidar chaya, akhe lama bo subidar chaya khe wng tong bo ye, boro no ang, boro no bipod wng bo ye boro no ang sajao. Nwng khe nwng ro paran de? Hwnkhe bo para o khokchwi tongmo nrao sikhna abo khupo maya no tini o chwng khupo thunai rok bo sukhaini. Hwnkhe nrao sai sai khe sa khna rwgadi nwng chwrai wngdi o pho bo para ni khokchwimo rok no sa sakhu khna rwgadi. Oh, hwnkhe ro bo para ni khokchwimo khe bo twi hathai kaya, hwnkhe bo lama rok nosto, abo rok wng tongo na, hwnkhe te, tele current rok le mai ha, bo twi rok twi bai bo. Chwng ro para tongnai rok khe akhe ma chong na. Sorkar sok thai khe ma samung maya tong. Pa o se mayo. Haphung chu no pho se wai khoi mayo. Mane kwrwi ha khe mayo na khe sorkar sok thai mo khe. Abo ma sana sorkar sok thai ya. Bo paran bo e. MLA pho phai ha. Hwnkhe MLA le sbo klai? MLA Pramod Riyang. 37 Santi Bazar o khokse wng na bo khe. Oh, hwnkhe block rok khe mtwi o khosing twi ya? Matarbari. Matarbari o khosing ne? Hwnkhe sub division le mtwi o klai? Udaipur. Udaipur sub division. Hwnkhe nini mung khe? Aini mung khe Jacob Rai Riyang. Oh, Bo para ni mung khe? Doinkati 2 nong. Doinkati 2 nong para. Hingkhe tao maso sani mtu sorkar twi tongnai rokno nwng keha chwrai wngmo de nwng lekha pore o kwnye. Hingkhe nwng bwsang jora o swng ha? To second year. Second year to o pore tongo ne college o? College o pore tongo, hingkhe to nang to Gen Z. Mane nang to ono jubok wngye tongmo chwrai. Khasi saye bodi khe wngye tongmani jora o. Nrao le ma hiye sorkar no sani mchu, bodin mani mthai rokno twiye. Akhe mata nekho naiphai nai khe bo jonogon bo chini bo problem tongmo rok mane solve khe phainai, hingkhe je bo twi bo hathai twi kaya tongmo aborok pho kari phainai hiye sayo na sorkar ni thing. Abo hingkhe nang bo khakchangma tongnai. Khakchangma tongnai.